sautsianeky tsy mazopakana hoandroane samby tokony asikaniany zao tsy raha olo mifana fa maro loatra vandivande hoiboaka atsika miarakaby mba mahery koa kodraiky zany azafady aminao ry madama za tsy maintsy mandeha mikarama kopetraka trano tsisy atao tako akory amelogno anao atsikako agnanoko lesery asa jiaby tsisy mandeha mama avela zaho nde ngalavase mba misy anaovasika ambiance organisateur komikeke kalmanao kasatetety avela zaho nde ngalavase mba misy anaovasika ambiance mba moramora saropiaro raha jiaby njary mifangaro mialagny raha mamana kalma fotsiny aza misy mikopaka izy ty ma zany organisateur sa organisatrice reky zany le avance alainao reky reo tsy avasy famovasy reo tsy avasy famovasy mame tsy apozy fanaraka anao tsy apozy fanaraky allo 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 tsika ody efa tsy ndraiky nataonao moko izy ty de firy million zao avance naozonao teo aleo tonga tanao tsika mikonty azy avancinao ty karaha hafakely femeranao za olo tsisy jery anao milazana l'avance nefa anao manao ambiance andesigny contrat nefa fanafeny andrazy mô tsy mazomboakana hoandroane samby tokony asikaniany anao karaha tefetsifetsy manombokoniany sautsianeky tsy mazomboakana hoandroane samby tokony asikaniany fa maro loatra vandivande hoiboaka atsika miarakaby avela zaho nde ngalavase mba misy anaovasika ambiance tsy mazomboakana hoandroane samby tokony asikaniany mba moramora saropiaro raha jiaby njary mifangaro